үті күннен күндік әрәтшілер әйгі бұжы құсқай беріні көрағыд. Бұйылғы кетігінші сүрбі үс сыл президент Владимир Владимирович Путин ұрағынан арасыяға педагог онына ұхуятшы сыла. Онтон Сахабыт Республикетігер Эльдархан Әсен Сергеевич Николаев ұрағынан үлі сыла білдерілі біде. Онтон бігі білігін жүкускайдағы тұйқа астықтың техникумы ғаркалын тұрабыд, бұманна педагогика онына үлі сетінгер детақпына сыспатын болу. Тоғы детілген қолыбырдан әттаққа бәйтін кемегер бұ техникум үйіраған ағын түгінші тоғы сүсетті он үс сылаққа социалистическай үлі героя атын ұлбыд Екатерина Новгородова қолыбыр болыр үлі тұйқа астықтығыр үтік сетігілері тоғылуылы. Жа бүйінгі беліге бейгі бұл сүйіз бес сылақ историяла тұйқа хасылатын техникумыған үлдетті бұд. Якутский сельскохозяйственный техникум – одно из старейших учебных заведений республики. В 2023 году нам исполняется 105 лет в ноябре. Ну, наверное, старше нас только медицина и педагоги. И сразу после этого было создано. За годы работы мы выпустили чуть более 18 тысяч выпускников. Наверное, многие зрители, которые будут смотреть нашу передачу, это подтвердят, потому что действительно очень много людей, которые отработали в отрасли, хорошо отработали. У нас очень много заслуженных наших выпускников, которые, дай бог здоровья всем, и сейчас работают. Когда мы проводили столетие, мы тогда арендовали наш большой спортивный комплекс «Триумф». Ну, если не полный, ну, половина почти была тогда гостей у нас, чему мы, собственно говоря, были очень, очень рады. На сегодняшний день в структуре техникума, ну, как бы само головное предприятие, также у нас есть тюнгеленский филиал, есть мы, пожалуй, единственный, наверное, в республике техникум, у которого есть свое учебно-производственное хозяйство, где наши студенты проходят производственную практику. Центр прикладных квалификаций, поскольку мы оказываем услуги по профессиональному обучению. Автошкола у нас своя, в которой мы даем как почти все категории автомобилей и категории по автотракторной технике. 22-й год для нас был очень знаковый, в том смысле, что был объявлен федеральный проект «Профессионалитет», ну, по условиям которого 70 учебных заведений, причем самых лучших по Российской Федерации, были выбраны в качестве выигравших конкурс этот. И мы получили 100 миллионов рублей, что позволило нам провести некий ремонт наших помещений, наших лабораторий. Всего отремонтировано, проведено вообще в изумительный вид 19 лабораторий. Обновили оборудование очень сильно. Суперсовременное оборудование, которое сегодня позволяет нам выпускать наших выпускников, ну, конкурентоспособных специалистов, которые действительно сегодня смогут работать на том оборудовании, которое отвечает современным требованиям. Кроме того, с помощью правительства республики мы построили учебно-выставочный центр «Война Чеченко», который как бы позволит нам, который отвечает всем требованиям, стандартам профессионального мастерства, конкурсам профессионального мастерства. И мы на равных сегодня с другими учреждениями участвуем в конкурсах на уровне Российской Федерации. У нас очень много ребят, которые как бы номинанты в этих конкурсах, завоевываем места на равных условиях с другими учебными заведениями, что тоже нас на самом деле очень радует. Мы сегодня, собственно говоря, учебное заведение, которое действительно отвечает всем требованиям, которые сегодня предъявляются к учебному заведению. Мы, понятно, аккредитованы, как положено. Работает у нас очень хорошо методическая служба, вплоть до того, что мы выпускаем сегодня, выпустили буквально в 2022 году. Ну, я один из авторов, учебник по переработке сельхозпродукции растениеводства, который Министерством сельского хозяйства Российской Федерации рекомендован к распространению по учебным заведениям Российской Федерации. На самом деле это же тоже о чем-то говорит, что мы не просто как бы учим, мы еще действительно как бы как учить, да, делая предложение. Ну и очень надеюсь, конечно, что это поможет студентам всем
Российской Федерации. Очень хорошо у нас развита кружковая работа, у нас свой танцевальный кружок, мы создали свой ансамбль, поэтому ребята у нас как бы развиваются еще и творчески, да, то есть играют, поют, танцуют. Очень хороший у нас свой спортзал, ребята очень хорошо занимаются в разных секциях спортивных, что, собственно говоря, позволяет ребятам развиваться не просто профессионально, но и плюс развиваться творчески, развиваться в спортивной стороне. Ну и, собственно говоря, учитывая то, что нас будут смотреть очень много наших зрителей, наших молодых, может быть, ребят, мы всех приглашаем посмотреть к нам, просто в гости. Ну, посмотреть, может быть, с точки зрения поступления к нам. И будем рады всех видеть. Бүгүлөр бит сахалар былыргаттан бу бүгүнгәңгәле сөһүне итен сыспайселлагы сыбытатан урамостагы ухатан аха бу бүгүн бу бүгүнгө жыл күнгө жыл кылдык келбек бит анан саха омугар бу сөһү итите төрүн жарык бөп болар ойлеген очолорго былыргаттан ите бе саха интеллигенцията былыргы самый керемес кен туттар жондор бут ишүүнү иттах битне бу тыха айтутун сайындар дах битне саха сахалар сайдых бут саха омук бытынан сүтүк бут сууга деген ондук санаага келендер өссө рахтагы барына императорга албетте суруян бу алын сүйөк тыха айтып атыр аналлах алын сүйөк үрөгө телтетин ахыкка деген суруяллар эбит онуха император очотогу Николай I сөбөлөспүт Оно таһанан болана Иркутской губернатор эмесе билеген жакыдык ахыкка бу надалах дело деген этелер бит ол гынан баран катчы үп суук боларын быгытынан онна тох циркуляр динота доку отчеттан билинген ылы бюрократия бар болан кыен документ барбакка онтон мантан тардыган тегелен кыен халыбакка деп ат Онтон билергит көрдүк история хардытынан тыгынча 1917 жылдагы улуу октябрьская революция болар. Хепте октябрьская революция бу андай дуга бастыкы, онна андай дуну батын сөгүмөр улахан улар үйүнө таһарар. Ол түмүгөр бу октябрьская революция түмүгөр ханга государстволар. Үскүр оно кахан бар государство үскүр күннөк боллагана бу государствага сүрүнүр документ бар болохта. Ол оннук сүрүнүр документинен Владимир Ильич Ленин тухтин документ таха декрет о земле ден тахарар. Ол ата сир кими бахалыр иде. Ол инне боллагана сир боллагана байдар, тойоттор, улахан чиновниктерге бас беринен олорор боллактарына бу тух ханга хокунунан сир барата государственный болар ден. Я буманны хакуан тақарын кітары жон өй хана аты хоктан, баттанан олып бұджа жаңылар, бігі сирылы ақтақпыт, бігі сиргөлелі ақтақпыт дейін өкі сана акалалар. Вот онтон боллагана хевеске булас манна я ол хакуну сеттерен тыгынчы 900 онага сылаакка манна жакыджык ахыакка хөпөбүт ахыакка дээн качы үп көрөн же маны ахарга белемнен биттер аны буллаганы бу саамы тыңаагына быжахыктаах кемнеребит манна үрүңнер келенне жекускай уланнар инегинен токтон калбыт востон калбыт хөпте онтон ардинский этериата келен төптөр эмет бир күн үрүңнер бир күн кыхыллар ону ардинский этериата келен бу тугу Короты төптөрөлөр, иннегинен де хевеске булаты ме олоктоно түхер, олоктоно атын гытары бастатан туран де. Бу тыхайтутын гар тугорон оруакка ден тыхайтутын сайнарыкка ден эме алын сала бу техникум өрөк терилтетин харга, өрөккө хатын харга үлө барар. Ол черчитинен тыгынча 910 сыллакка атыржагын 2 күнүгөр Қағыққа сұруялла, үңірі тахараллар, студенттер. Это маны бихеха кәлен өрек тәрілте тахаллар, тұяқа айтыватын салатығар, оны кәленгі төрәнінде. Бұл Жүкіскайда тұяқастың историята бұл Василий Васильевич Никифоров күлімнеттен халынар. Кене болан бұл мұннях сөбетінен боланы бұл тұяқасты техникумын туы ағылды тұяр, мұны сүді, мұны көмі аман өтім кылаты келер біде. Тұйынша 916 сылаққа балағаны ертерелі біде, Онна сүйбе төрт устудион, онна төрт преподаватель үлләбіттірі. Онна бастығы директорынан намыта
Николай Николаевич Астраханцев. Тынчы досуын тосылаққа, Джигоскайдағы тұрхайсын тұрчеречеті, онтын тынчы досу бебесылаққа, Джигоскайдағы тұрхайсын техникумын атын сүкпіті. Онтын тынчы досу бәтті лаққа 5 километр, Джигоскайдан 5 километр тәйшістір опытны производственны хозяйство ен ағылы бұты, онны студенлер олы белейлерін қаңаттынырден, практилын бірдінырден тәрібіттірі. Тынчы тоғыз сүрбе тоғыз сылаққа ұрыққа тейлейін екі сұлысығыр білінгі Колоковский ұлысытығыр. Екі тәсті мыс техникум корпуға тұтылы бұта. Тынчы тоғыз сауын сылаққа дылы. Отын бұй тынчы тоғыз сауын сылаққа дылы білінгі әңгілі бұ манна Паярка ұлысытығыр. Манна Джигоскайда тұғы қасы техникумығар Улахан Лу жандар манна үріміттірі. Манна дағдан тейхі маравын. Ол күрдің Серафим Иванович Кулачиков әлілей. Саха Нұротының сүриячыты поэті олар. Онна Ты хайсын оқытын доктора Михаил Федорович Габышев, кене болан национальный художественный түмел туға. Әлбәк, қылады келірбек кей олар. Оныттан РСФСР төлек бұраға Лев Фанасевич Львов. Оныттан саға сирентон прокуроттан Алексей Андреевич Пономарев болылыр. Олиынтан әтеметі бұл бейік кен тұты мандық жандарының выпускниктарының бұл тұғы қайсын техникума. Кейінлер саға сірегер оныда Россияда болын, кейінлер сүдік мандық қылаты келдірілді. Тұғы қайсын сайдарын туғығыр, экономика сайдарын туғығыр. Өсі бейік кен тұттар выпускник бұт Владимир Федорович Калашников болар. Манна 1914 сылаққа бұл лесной дел көрімеді, ойыр қайсы тұтығыр. Оны онында тұтына Севеске армия кәкеттерін ұрылы бұта, бітерен баран, дипломын ламбаран. Оныннаттан сәтінне Сүрбек кекенер 1915 сылаққа Афганистанға сұлыс бұла бұта. Оны тұтына ол күргіғіға сұдықтыны ұсты бұта. Өмейін Сүрбе ағас көнегер 1917 сылаққа кенеханан павынник тұтылы бұта, өйдевіні күрдік. Ол еңінтін сәтінне сүрбе екі күнігер вақты памет ең болар. Оны орты үйрақ күғалар ауылына келендер волейболғы күрақты әлілер. Оны өсі кіне кавалер ордена, күғыл сұлыс кавалер ордена болар. Оны кіне бұл ана әдір үтчәкке кіне тоқ болар, холобур болар. Бұл әр сананың құрсын қодуд бұғытын, майғытын бұл әдір үтчәкі күлдірір. Оны кен тұтты өт кейінен. Бейхая техникум тұғар бұй етеулі тұғар Улахан әдбәқпа өлі барар. Ол күрдік өті тоғыз күратыр өлдейір, әпшір жетеға воспитатылар балар, психологтар, социальный педагог, педагог организатордар, студент, студсовет, волонтерский отряд түрлі өте, оны тағынан сүрбәтчәке күржок, спортивный секси өлілілер. Оны тұн бейхолар бұд Кораккара, Волбакка, республика, оны Арсияға тие үрдік әрасы дейлерді әқтір. Қолыбыра тулайы қоғыларға, білейт оғыларға арас әлбәқ компенсациялар көрілілілер. Оны барларын ғытыр өлілігі, тәпшіретеға басқа оларылыр, сұлға арас ғылғы бейді проезінің тұтталар, оны тұғы көрілілер санторны көрортіне лешені әмтәйін. О күрдік бағдыр тағыда оғылар бұд сөзігі барындар ғынненен әмтінен кәлбіттірі. Сөптін психологический помощь, социальный педагог бұлығынан консультациялар ғыталылар, куратордары түріптер ғытырылығылар, арас түріптелер ғытырыл құрдық беге матери Ресейден, Российский общественный движение ғытыры доғарда ақпыт. Оны ғытыры ключ к семейному счастьюден, бұй именно семейный воспитанияға рол ұраммыт. Оғыларға оны қарас тоқтары ғытавыт күсігілері, интерегіне уроктары, лекциялары ғытавыт. Оны тағынан сақа театрға, әдер көліуіне театрғар, циркіға, оғылар ғыджалылар, оны тек Пушкинская картаден проегінден тұғаналылар, жөбәдің музейдіргін жөбәдің ғыджалылар. Сөп үнтін әпшіретеға баспытатылар әтергәділ күргілісі үдішіна өлелілер, бігі кәндетінге мұт ұлған, үсіз бігін оғыларыр, оны тағынан білі ғақуыны астырын туылалік оғылары мей балылар. Олен әрас кенілерге әрас тірейін, әмей түріптері күтірілі алығы күске барар дейіп күттік. Сөп үнна тұм бұл кетігінші өпсінен сүрбәк кесіл түмегінен етір өліға бігі технику мұт саамай әтергеділік қойлақ бұлбыда. Оны үшіге оғылыр арас күріқтегілерген күттіндар үрдіксетегілерін хен дебікеділі. Оны тұн әтергеділі тұқ бар өлі бүтін бардын көріндер бігі қанник тұқ бет бітті. Тұнның ұлған сетегілі ақ бітті.
коллектив куттук. Оно тахна тоглар, бу тох пар бардер хенге кталлар. Миси мистер профессионального образования, ян курякка киселан волбут киспут саме кргубай, саме идёр, саме чалакай волбутра. Спортсменнер бут курут неме теннис, полон шашка, полон хапсагай, волейбол, полон курут неме басты бут. И кисюс мистер ми тутавут. Онна студенческая весна, мусу старин фестивальерга, бу то схолден ансамблах бут бейбит коллектив. Хиттер ологлар менде кеттендер, этергеле сайдаллар, сайнераллар, онна тон биги техникум чиен кемскиллер. Онна тон бигигуле бит арас тохтар дахпут, холвра джокуске дага бо депутат дахпут, Васильев Николай Николаевичтен, кини бихамиалус биги хайкам лехер, дюр, юр, этергеле кюрахтеги багатен териебит, ндесмотер, итар, онна таханан ти ярмарка здоровьен курдукти, онна волейбол да болар. Эти курдук. Он беги бир этергерли кен туттар кихибит яқақ. Оттон афганская хереге баран беги выпускник пыт Владимир Калашников холыбра олын раттан хоқ болын келбеті. Олеген бейхам анна памятник тұрыр бұп пыт. Онна аны гатара білеген эти ветераннер гатара күске анник аме үксөлі лейбіт. Бетон Джокускеда тұйхайстуатын техникумын төңілітағы филиалы. Мен ханла солухун тенглю не хелигер. Тинча тоа сиус бехна саллака МТС башина тракторна станция база тигар. Ты хайствотен республика тага оскола тен бхитнен терилливите. Бо оскола сайди уктелнен тинча тоа сиус алтон тиот саллактан оспоту. Антон тинча тоа сиус септон саллактан ортанал уйрага бирер училище бхитнен. Вонна икитинча тиот саллат дака тимир сол транспорн лицейнен улелебите. Ол кенья Икетинче тюет саллахтан тенгулитаги тюрдус нюмендаг профессиональный лицейден бхитанан ухун кемне улелян келбите. Онна бу келин икетинче уон алта саллахтан Джокускайдагды хайстотен техникумын филиалын бхитанан күн бүгін улели оларабуд. Урукку үгестербитин салкан квалифицированный кадрдар белемнахинге улели хамсыхыл жабуд. Бетон келин бу уэрэкка ылы блана бехен месте болан турар. Бу быйыл биги уэрэте хэджабыт иделерге электромонтёр по ремонту и обслуживанию электрооборудования ден электромонтёрдар. Кинлэрэ бие сёс оперидэтин бахалылар. Ону таханан мастер машинна тракторного парка ден трактористары уэрэте бит. Мес оперидэтин эби уэлалар. Уанна ас уютат ахы продукциятын оңыран тағарар мастердары үйереті біт. Онна бұйылғы үйерақ жылығыр беге бұ профессионалитет федеральный проект чәршетінен мастер по ремонту и обслуживанию электрооборудования сельском хозяйстве ден идене арен олыра бұд. Барыты хүрбебес оға кәлін үйеріні жылылар. Кенілер болантын бұ профессионалитет ұратыта ден үйерақ бұ болжаға күтчан бердеді. Ол күрдік ұрыққыта бігі 9 класс кәнттен ұлар оғылар бітікке ғыл оны үйерінер болақтарына білген бір сыл оны үйерінерлер. Онына практическе чағығыр кенеға болғымта ұрағын болар. Онына бұйылғы оғылар бұд бігенлер ұттан бұ идені бағыланынар. Үрдік квалификациялар жан болан тақсалдырыр ұттан бігі үйерді ғыджавыд. Иникетин бо професионалитетка бие тохсус класска интен кире роголорго сурдах надала гонна бо ого келен эрде кылгас кемне идетин бахалыра сөптах тиян Бігі тіяқытын көмөтігар үйтер үйретер үлі бұлан бұхытынан барар, ұтылылар, студенттер бұд долару қачылығылағы осайға олар олар. Оғылар олар ұсловиялара анығы кәмірді білінен Ирдебилинен эппеттир, студионнар бары ыяйы стипендиялалар. Градоходтах джекерген оғылыра ослубойга күнге үсті ити ахалыгынан качылалар, социальны стипендиялалар, сылгы бейді келе бара аяннарын прайыға төленер. Государство попечения тыгар сылджар оғылар, сылын айы Россия рас коратыгар, Қораттарын санаторийдергер дейеннер сыньяналар, оны тағынан үйеріктерін бітердіктеріне бір-біремелі құстарстваттан қатчынан көме ұлалар. Итер үліға қадырынан толыру қатшылығылақ бұд ол күрдік педагог-психолог, социальный педагог, опсай жиға ікі едетчі, библиотекар, физкультурнай салаячы үлелілер. Кенелер бары студионнар сөптәғы условияға оларын үйеренелдергер, кихи бұхытынан үйінен сайдан тақсаларғар ақсабат көхімінелерін ұралар.
Осужонлар эби уярахтаен кружоктаргар, онна спортивная секция ларгар жаллар, баскетбол, волейбол, домат, салган сатна, ныты, курдук спортивная секция, утумнахтык жарктаналлар. Оно тахнан танцевальное, у нас варочное дело ден кружок торгасыл жаллар. Бу секцияларга жарыктанан оголор үндүк сетихилэхтер. Бихиги студионнар бұд нехилекі ғытылар арас қабаннақ, дарайхиндерге көхтәк күттігіні ылалар. Ол күрдік нехилек үтчаттарын күтті бірге, әйге культура кейінігер. Художественный самодеятельность кенсерігер күтталар, дөңілі спортивный хамандатыгар кейсен, арас күрәктегілерге күрәктегілер, общественный организациялар ұйтар тәрәхіндергер активнайды күттан кең сәңәрені ұлалар. Методически өлі бей техникумы тұрыттын, қайбағар өрек қығатығар барарын күрдік, учиталар бұд үлелерін бейге, учиталар бұдыры көмілі өбет, алтта цикловой комиссия бейге көлелер, ол цикловой комиссиялар көмілерінен ұттын арас мероприятиялар болалар учиталарғанан, нақылы бұра ұяйы мұннях ұйталар, қамны көре проблемнай вопростарын бұғарынлар, ол қонның сөптеғ бұғарын ұланынлар, үліне тәрен ұйталар. Так, цикловой комиссиялар бұд. Оны таңынан ұты беге метод советтен нәқ бет, ол метод совет бұдынеме ұяйы ұйта бұд, оныме ұлақан вопростары көре бөт, ұйданы бұлан бұдың көре бөт, сылданы бұлан бұдың көре бөт. Так, он на то был бей технику мучусь без целен толар кюн, а на кюн актявига. Он на нан бей меди бо сылгатыгар эми бламатыгар эби улелери килдерин турават холабра. Был учитал он уле сладим болар болан ставник тар сладара олихин болан. Он на нам ут бей меди мероприятиялар болан нан хенжавит холабра кюнгет тугар печтиньялар гитхтах. Бит он тугай бит бей нюсе традиционный сылайы табит. Ол печтинья бутин бей был бұл юбилейге оның ұчыталсылығырынан ұтықтақ бұд. Оны тағынан ұттын конференциялары ұтабыд. Ұтықтарғы бұланы ұтыт. Оны ұчыталар көре болбата оғылыр көме. Оны ұттын ұчыталар бұл бейіне арас кружоктары, предметный кружоктарын ұтанлар үлелетенлер оғылырын арас тағымнақ күректерге күтінлер алылар. Конференцияда болуын, олимпиадада болуын, арас конкурстар. Тоқтық сетейлеқтегі ұттын оғылыр бұд күтталар. Оны тоқ түрдің ең біріген ұттын обсай күтті бұд оға ақсаныттан тоқ сетейлеқ болалар. Кеті көрдік. Сүрінден бейгетер оғылыр бұдың шақ бұдышы профессию ден сылайы болар конференция күтіндара бұд. Оны ұттын сылайы сен сетейлерді әқ бет. Қолыбыра бұлырын бір обыт тоқа Санкт-Петербург қорыққа баран әме нағачөйдік бейдіне өрден диплом второй степени тұтан келбеті. В основном оттон бейге олар бұд тұйқа эстратегарын аллақ, үлелерің ұрыннор, оны нағачөйдік бейді күтталдар. Оны тағынан оттон тұқ выставкаларғы күтталар, күтіндара бұд олар бұдын, ұчыталар бұд оны нағачөйдік үлелелер. Бұлырын бейге мұсыстар ден тұқ ұлған выставка бол бұды. Ол выставкаға әме лауреат болын тұра бұд. Мен диплом оғылыр бұд ағыл бұдтыра. Үшей бағай проект сети фермерстваға гидропонной установканы бейлерін, илілерінен қомуяның ұрын, онына үйнәйі үйнеріндер, оның түкендерінде үшей бәді көрдіріндер. Ол түмігерде үйрен көтін диплом тұдан келбітті әқтірі. Бізге техникум мұд, үйрек, онына науқы. Еділәғы ұйыстарын кәкеттегер тұрар. Ол күрдік бігі техникум мұд сүйсірбекі кейтеттен сүйсі 15-ке еділәғы ұйысқа тұрар. Түңілі тәғі филиал бұдығыр бүгінгі кейі тұрар. Бұл ұғы шүй күрдір үйдейбін. Үлебіт сүрін қайысқата қамнағын диксациялағыны тұрорсу, үлеместетігер күтталы хуғы болу сұловиятын тәрейі, коллектив договарығыр тәрегірін арағыз көмелері, онна-онна бей чәпчетілері келдері тұрорсу болар. Бейі коллектив бит наға күхтәғ, ұлқұдды республикаға ғытылар тәрәхіндерге бардығар күттің ұлы бұд қолыбыра педагогическе весна, арас партаке адалар, ғық, қорат суотын нүктарғар, айылғалығын алтығы, онны бардығар енеке көңі әнші бұд. Білейін дойды бұтығар болы тұрар, специалны байын операция күттің лақтырғар әме көміз көмі өбіл болы бұд, бірді ләқ бұд жекергенігер анал көмі оңағылар әме. Бұл қақабыт ерігер үлі золы білдерілі бітінен сібәстен көқті қыттың ұлы бұд, онынамия
Улет гейта хэнгэнар, дорубиятын топсарынаргар, чепчатилэры туханаргар, сэпта камнан качылыларгар, условиялары тарии, идэлэхтар хаюстара турарсар, ситэхэр. Күндік әрәлчілер, мұнын Джопускайдағы түй қағайстуатын тұғынан бейребет бастықы чаға түміктенер. Салғыдың сарсын 11-ңар частан көрәрің. Онны бейге иділері біз сеқпет, саңа лабораторияға сылжық біт. Кір сөққа дере.